Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй йӕ цардӕй ахицӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, нӕ республикӕйы театралон архайджыты цӕдисы уӕнг Галазты Земфирӕ. Ирон аивад чи уарзы, уыдонӕн ацы ном бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Ӕгӕрон курдиаты хицау, актрисӕ ирон театры сценӕйы цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон аивадуарзджытӕ се ппӕт дӕр сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айстой. Кадӕг уарзондзинадыл, мады фарн, Отелло ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сурӕттӕ фӕндаг ссардтой театрдзауты зӕрдӕтӕм. Галазты Земфирӕйы курдиат ӕхсидын райдыдта Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училищейы. Йӕ ахуыргӕнджытӕ Владимир Этуш, Анна Орочко, Дина Андреева ӕмӕ ӕндӕр зындгонд артисттӕ. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрӕн Земфирӕ лӕггад кодта фӕндзай ӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ. Ирд ӕмӕ бирӕвӕрсыг ӕрдзон тыхы хицау актрисӕ ахуырадон куыст кодта кӕстӕртимӕ дӕр. Аив дзырды сусӕгдзинӕдтӕ амыдта телеуынынад ӕмӕ радиойы кусджытӕн. Йӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕфтыдта паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студентты. Ахъазыд кинонывты дӕр. «Ласточки прилетели», «Легенда горит Бау», «Загадка кубачинского браслета», «Сбереги башню», «Так рождается песня» ӕндӕрты. Стыр ӕвӕрӕн бахаста Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты театралон аивады кафедрӕйы куыстмӕ. Галазты Земфирӕйы амӕлӕт стыр цӕфау фӕцис ирон театры артисттӕн. Уымӕн ӕй мысынц абон ӕрхӕндӕгӕй. Ӕз гыццылимӕ хъуыды кӕнын йӕ курдиат, йӕ дӕсниад, цы спектаклты хъазыди, уыдон иууылдӕр сты аив, цы сурӕттӕ-иу сарӕзта, уыдон сты рӕсугъд, адӕмӕн уарзон. Бӕлвырдӕй сыл бакуыста, канд уый нӕ актер куыст нӕ кодта, фӕлӕ ма Ола университеты ахуырдзаутӕн лӕвӕрдта техникӕ речи. Хорз аив дзырдыл сӕ ахуыр кодта, ӕмӕ йыл йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр тынг ӕнувыд уыдысты, зӕрдӕйӕ уарзтой. Йӕ зӕрдӕ никуы сивта ирон театрыл, йӕ амӕлӕты бон онг дзы Фарнимӕ фӕкуыста, кӕд-иу мӕнмӕ гуырӕнизӕй нал ӕфтыди ардӕм арӕх, уӕддӕр алы спектаклмӕ дӕр йӕ хъус дардта-иу, алы премьерӕ дӕр ын ӕхсызгондзинад хаста, иу арфӕтӕ кодта, телефон-иу ӕрбадзырдта, иу чи бакуыста уыцы спектакль, уыдон-иу арфӕ ракодта. Земфирӕйы ӕз мӕ зӕрдыл бадардтон уӕздан, ӕгъдауджын, царды мидӕг цыма хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ зыдта, афтӕ мӕм касти. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕцӕг актрисӕйӕн йӕ дӕсныдзинад дӕр уой мидӕг и, царды никуы хъазыди, фӕлӕ-иу сценӕмӕ рацӕугӕйӕ раст цыма ӕндӕр адӕймаг-иу уыдис, афтӕ мӕм касти. Мӕмӕ гӕсгӕ рох никуы уыдзӕни, ирон театр чи уарзы, йӕ сурӕттӕ зӕрдӕйы баззайдзысты.